Yesaya chap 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 ogu ndi Muswaga Net Promoter wa Ankole Media TV kandi noomanya nitukuhitsya amakuru agakusingayo kutrendinga, amakuru amasa kandi right now amakuru agarugaho ti marungi kuruga aha sources ezi ndikuhurira ezi ntakakakaize gye nigooreka ngu bomu yaateera omu kibuga Kampala kandi abantu babiri baafa na details ezindi ziriyo niziza kugarukaho so aka ni ka clip akaabanza kubonekaho noobaasa kukareeba abantu bariyo nibarira omu kibuga so we pray for our Uganda kandi titukumanya oba hati nibaaha oba n'aba Al-shabaab oba n'aba nkahi but all in all ebintu byagaruka byashoba and luckily enough abantu tibaafa baingi but nakyo ni kibi ahari abo abaafeerwa. Yes nk'oku naabagambira ogu ndi Muswaga owa Ankole Media kandi kurugiirira aha makuru agaruga ahari NTV Uganda nigooreka ngu abantu babiri baafa kandi okubaruka okwabaho ninga shi bomu egi eyabaruka aha mwanya ogu barikweta Digida Poka Joint ahu barikweta Kamamboga Kampala. Omwishiki owamanywa nka Emily yaafeeraho sipoti kandi ondiijo owaafa omushaija yaafa bariyo nibamutwara omu irwariro. Kandi traffic yaakinga omwanya ogu kugira ngu abantu batazaho so nigo makuru agaagwaho right now so another explosion ninga shi bombing yaabaho. So take care kandi mutatambura ekiro, embeera niyo egyo ka tube tukya respectinga curfew then we see what next. God help us kandi yamba Uganda. Subscribinga aha Ankole Media TV kugira ngu ogume noomanya updates zoona ezaabaho. Subscribe now for more and more and more and more. Thank you very much. Yes Uganda webare kureba program eki waba nokimanya eye niyo shaaha just chillinga tukikwasaganya DM Swagga Net Promoter the number one iyii. Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga halekaleba. Nyine amaani, noza kwikiriza ngu nyine amaani. Nyine amaani, noza kukakasa ngu nyine amaani.